Aduh, men sakit amat ini ya. Aduh, apa kayak orang mau beranak sih ini? Aduh, aduh, si Ucup mana sih? Aduh, sakit banget ini. Ilah, mana sih si Ucup ya? Aduh, sakit banget. Aduh, aduh, sampai pada ngenud pantat gua. Aduh, si Ucup mana sih? Aduh. Ada. Juragan, pokoknya juragan tenang aja ya. Kalau saya jadi sama adik pada juragan, bisnis bakalan banyak dah pokoknya. Je, Roy, itu pasti itu mah. Je, atuh bisnis gua makin lancar aja kali mah. Iya itu mah. Mau ikut ya? Ikut kemana sih lu, Le? Bisnis. Oh, iya ntar nah, Nang Le. Ntar lu jadi juragan asisten ya. Udah mendingan sono ke rumah Tompel lo. Temuin si Siti no. Oh begitu lu ya? Ya iyalah. Oke dah kalau gitu, gue nyit dulu ya. Gue dandan dulu biar keren. Ya, udah ya, Le, juragan ya. Ya udah sono. Agak iya kelakuannya. Aduh, si Ucup kemana sih? Gua mau suruh beli jamu ini. Aduh, aduh, aduh. Dok, dok, dok. Kenapa? Lu ngeliat laki gua nggak? Kagak. Ya, ilah kemana sih tuh aki-aki? Dok, tolongin gua ya, Dok ya, beliin gua jamu. Gua lagi dapet ini. Dapat apaan, Pok? Bagi-bagi apa? Ya, si blegut pakai bagi-bagi. Gua lagi emen, Dok. Lu tolong beliin gua jamu emen. Aduh, ya, Dok. Kaki saya lemes banget ini, Pok. Ya, ilah lu mah tega banget. Gua udah lemes begini. Ada upahnya kagak, Pok? Tenang-tenang aja lu mah, ntar gua upahin. Oke. Nih lu beliin ya. Buset, kagak ada upahnya ini mah. Ada, ntar gua transfer. Oke dah, yaudah. Iya. Beliin ya. Ya, Li, atuh gua ngomong gua pengen curhat sama lu. Kayak anak muda mau curhat. Jo, atuh umur mah boleh tua, tapi jiwa gua masih muda. Jo, atuh gua sering minum jamu kuat perkasa. Oh iya, ada jamu perkasa ya? Jo, iya. Emang juragan mau curhat apaan? Ya, begini, Li, atuh ngomong-ngomong nih. Gua bingung sekarang ini, Li. Jo, atuh gua masih demen banget gua sama si Leha. Jo, cuman kayaknya nih si Leha udah gak demen lagi sama gua ini. Jo, menurut pendapat lu gimana, Li? Bujuk buset, udah cepet cakap semenggah. Gua mau ngomong ke pemeniran, atau gua tinggal tidur. Dasar anak semenggah lu mah. Yo. Bujuk dah juragan. Apa saya didorong? Yo, gua mau ngomong lu. Lu udah ayo kita pergi jadi kopi. Dok, lu mau mana? Mau ke rumah Tompel, Bang. Rumah Tompel? Iya. Lu bawa apaan itu? Jamu kuat perkasa. Jamu kuat perkasa? Lu mau ke rumah Pak Tompel dipakai bawa jamu perkasa? Wah, ini anak dosa lo. Bukan urusan lu, Bang. Ini anak kalau dibilangin ya songong banget. Sini jamu sini ah. Loh, jangan, Bang. Sini, jangan. Udah cepet ah, bukan. Jangan cepet Tompel ini. Jangan, Bang. Yo. Ada apa ini? Juragan. Ini si Dado mau ke rumah Pak Tompel aja pakai jamu, pakai bawa jamu kuat perkasa. Bucet, Dok. Jo, atuh bener aja lu. Lu tuh demen sama bini gua. Lu, Dok, kayak gak ada perempuan lain. Bukan begitu, Juragan. Udah, Juragan. Saya mau ke rumah Tompel lah. Ini jamu saya bawa nih, buat barang bukti. Ya udah tuh lu ke sono. Ah. Kita ikat. Ah, loh. Oh, ayo cepetan. Tarik tali, jali. Tarik tali. Ngapa jadi saya ini? Yo. Atuh lu, agak semenggah lu. Jadi bujangan atau bini gua lu demenin. Yo, yang bener tuh orang, Dok. Jadi orang. Yo, lu mah. Yo, nih cepetan. Orang mah, Dok, yang bener, Dok. Je, jali, atau yang bener ngikutnya. Ikat nih. Ngapa gua ini yang diikat? Aduh. Yaudah, jali, tungguin. Gue mau pulang dulu. Lah, saya gimana ini? Aduh, si Dado kemana ya? Disuruh beli jamu, ngerenon kemana tahu. Hailah, Aduh. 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 Petompel! Ngapa lu? Ah, berani lu kemari-mari lu. Empo udah main ya sama Dado ya? Barangan lu, main-main gundu. Lah, si Dado tadi beli jamu katanya buat empo ini dikasih saya. Lah iya nih emang jamu gua. Mana bocahnya? Bujuk pakai dipinum lagi. Aduh. Ini jamu apaan ini ya? Kok beda amat sih dari yang biasanya? Jamu kuat perkasa itu, Po. Kata si Dado. Jamu kuat? Iya. Pantesan ini badan gua kayaknya kayak, aduh, kayak binaragawan. Bocah pikirannya kemana sih? Gua suruh beli jamu men, ngapa pakai segala beli jamu kuat? Buset, petompel jadi ulek. Buset. Ah, pakai tawa lagi lu. Aduh, buset, Po. Boleh, tadi lu mau gua lu. Aduh. Bang, lepasin gua apa ini? Lu sih, bini orang pakai didemenin. Bukan begitu, Bang. Ya udah tungguin juragan sama si Roy. Kita baru udah gue lepasin lu. Ah. Bete banget gua. Pel, tompel, pel. Ngapa sih, Bang? Ngapa? Ada hubungan apa lu masih Dado? Ya atau dia mau kemari gala nemuin lu gala-gala mau jamu. Lah si Dadonya aja kebangetan longor. Lah orang saya mah nyuruhnya beli jamu men sih, lah ngapa dia nyuruhnya beli jamu buat perkasa? Duh, ya bener lu. Ya ilah Bang, ngapa sih saya bohong sama Abang? Nih kalau Abang nggak percaya nih, Abang bakal buktiin nih. Oh, tuh, nyangsang situ berdua lu, acara situ berdua lu kagak percaya sekali sama bini. Ampun gua mah.